Үөдэй нэһилиэгэ Ньурба улууһун биир саамай кырдьаҕас дириҥ историялаах нэһилиэктэриттэн биирдэстэринэн буолар. Маны сэргэ Ньурба улууһугар киирии аартыгар аан маҥнайгынан турар нэһилиэк онон тас көстүүлүн өрүү ыраас чөкө, олохтоох нэһилиэнньэ олус көхтөөх уонна түмсүүлээх. Быйыл Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ төрүттэммитэ 75 үбүлүөйдээх сыла бэлиэтэнэр. Онон нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бу бэлиэ түгэни көрсөөрү бэлэмнэнэр. Кулууппут 75 сыллаа үбүлүөйэ бэлиэтэниэхтээх. Ол онно да эмиэ үлэ бөҕөнү көрдүбүт. Бу кулууп дириэктэрэ Надежда Ивановна, библиотекарь Крылова Наталья буоланнар уонна мин буоламмыт архыыба хаһаммыт биоһон сыллартан саҕалаан үлэлээбит, ааҕар балаҕаҥҥа үлэлээбит дьоннору уонна киинэмэхээньиктэри уонна кэнники дьэ бу кулууп сэбиэдиссэйдэрэ, дириэктэрдэрэ диэммит дьоннорбутун барытын хааһылаан брошюра оҥордубут, түөрт тахса лиистээх, онтуйбут дьэ бэҕэһээ бэчээттэнэн бүтэн, офсетка бүтэн айаннаан иһэр. Дьиһитин иһэргэ бу биһиэхэ кинигэбитигэр хаамай өссө бу уоттаах эрии уордаах ылларыгар диэн кинигэбит бу кыайыах уон сылыгар анаммыт түөс үстэн тахха лиистээх былыр холкуос сэбиэт эрдэҕинэ үлэлээбит дьоннор личнэй дьыалаларын буламмыт ол дьоннор сэрии саҕана тугу үлэлээбиттэрин, туох үлэни ыыппыттарын, хайдах эрэйдээх муҥнаах олоххо бу нэһилиэктэрин испэккэ тыыннаан кэлбиттэрин туһунан эмиэ кинигэ суруйдубут. Саҥа дьыл иннинэ тиийэн кэлиэхтээх. Кулууппут хаамай киин сирбит буолан бары манна түмсэммит, үлэлээн-хамсаан, оҥорон, кэлэр ыалдьыттарбытын даҕаны бу аартыкка олорорбут да быһыытынан барытыгар били холобур буолан үтүө үгэстэри үйэтитэр курдук оннук үлэлии сатыыбыт. Үбүлүөйгэ бэлэмнэнэн, кулууп иһигэр үлэ күөстүү оргуйар. Уус-уран салайааччы Марфа Федорова ырыа, үҥкүү, тойук онтон да атын концерт нүөмэрдэрин бэлэмнээн түбүгүрэр. Маны барытын түмэр, иилээн-салайан биэрэр киһинэн кулууп салайааччыта Надежда Аммосова буолар. Биһи кулууппут 1905 сыллаахха тэриллибитэ. Сельский клуб диэн аатын ылбыта. Бион сыллаахха эргэ өтөхтөрү көтүрэн киллэрэннэр олохтоох нэһилиэнньэ туппута. Бастакы сэбиэдиссэйинэн Семенов Семен Иванович диэн киһи Хэмэнтэй диэн ааттаах киһи сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн араас сылларга элбэх киһи үлэлээн ааста. Кулууппут юбилейер бэлэмнэнэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Элбэх үлэ барар. Биһиэхэ бу холобура тэрээһиммитигэр күүс-көмө буолаллар. Биһиги түмсүүлэрбит, оскуолабыт тэрилтэтэ, дьаһалтабыт бар биир киһи курдук кэлэн көмөлөһөллөр. Уонна бу хаамай туохтаахпыт диэхпинэ түмсүүлэрбит дьэ хаамай били улахан күүс-көмө буолаллар диэххэ сөп. Онтон бу турар хоспут буоллаҕына фотостудия диэн хобурдук бырааһынньык аайы маннык темалаан киэргэтэбит. Бу юбилейга анааммыт бу хеттону сыллардааҕы сыана таҥастара диэни бу дьон көрүүтүгэр таһаардыбыт. Урукку кэми кэрэһэлиир оччолорго сыанаҕа кэтиллибит көстүүмнэр, саһарбыт хаартыскалар уонна киһи кэрэхсээн көрөр үлэтинэн 1905 сыллаахха норуот бэйэтэ туппут кулууп дьиэтин макета буолар. Бу илиитигэр талааннаах Юрий Николаев бэрт ымпыгар-чымпыгар тиийэ фанеранан, ПВХ матырыйаалынан эдэр сааһыгар үҥкүүлээн ыллаан туойан ааспыт сирин оҥорбут. Кулууп кыргыттара көрдөспүттэригэр бу материалын туоҕанан панера курдугунан оҥорбуппут. Это манна ол кыргыттар эҥин көмөлөһөллөр, илии-атах буолан тутуһан-хабыһан биэрэллэр. Ону ол били бу биэһэн сыллардааҕы тутуу. Ону төһөнү өйдөөн хаалбыппытынан биһиги сэттионус, аҕыһуонус сыл аҕыһуонус, тоҕуһуонус сыллардааҕы ыччаттар ото кулуупка элбэхтэ сылдьыбыт, киирбит таххыбыт буоламмыт бу иһигэр хайдах этэй диэн ону эҥин барытын үтүгүннэрэн оҥоро сатаатыбыт. Онно дьэ бу кырааскатыгар ити маннааҕы кулууп үлэһиттэрэ кыргыттар иһин көмөлөһөннөр туох баарын бу кинобудка иһин эмиэ оҥоро сатаатыбыт итинник хайдах этэй диэн киинэ көрдөрөр аппараттара үн үтүктүбүтэ буолан постоянно баар манна холобура бу бильярд диэн остуола баар буолааччы это бильярд диэн оонньуу Бу аҕыс сыллартан постоянно турааччы. Туох баарын барытын үтүгүннэрэ сатаатыбыт. Олох былыргыта манна биэс оһохтоох этэ бу кулууп иһэ. Ону оһоҕотох биир остуора сэмээххин оттон, булугардаах оһохтору бүтүннүү оттон, ол иһин даҕаны бастаан да бу кулууп аһаҕас турааччы. Онон ким баҕалаах киирэн таххан бильярд оонньоон, киэһэтин маннык экран түһэн киинэ көстөөччү. Маннык трибуна им баар буолааччы, мунньахтарга, дакылаатчыттарга диэн. Ону тууһа анаабыппытын барытын оҥоро сатаабыппыт. Оттуллар оһоххо мас кыстан аһытарын иһин барытын даже бу былыргы били коммунизм хаҕынааҕы былакаат маннык тыллардаах этэ диэн курдук маннык киинэ биллэриитэ маннык таххааччы Кини механиктар 60 сыллаахтан үлэлээбитэ. Ити бу кэлин хамыы тутуу быһыылаах этэ. Бастаан бу маннык тутуллубут бу буоллаҕына бу хомуллан оҥоһуллубут дьиэ буолан бу маннык ордуктаах айан этэ. Үөдэйдэр уһанар иистэнэр талааннаах дьоно бары түмсэр сирдэрэ Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ. Холобура маһынан уһанар Афанасий Пермяков кэлэр сыл бэлиэтин аты чочуйан оҥорбут бэс мастан. Бу оҥоһугу оскуола үлэһит кэрэ аҥардара кырааскалаан, симээн, силигин ситэрэн тупсаран биэрэллэр. Маны сэргэ эдэр учуутал кыргыттар араас сувенирдары айан-тутан оҥорон таһаараллар. Фигуратын оттон бэйэлэрэ хайаан биэрбиттэрэ маннык масоннаах диэн. Ону тугунан быһан баран, лозунгунан быһан баран шлифовката оҥоробун. Бу мантан кыргытта бэйэлэрэ киэргэтэллэр этэ. Бу оҥоһуктарбытын үс учуутал буолан оҥорбуппут. Аан бу аттан хаалаабыппыт. Кэлэр сыл ат сыла буоларынан сибээстээн. Ол кэнниттэн сэргэлэрбитин токуйдаабыппыт. Онтон үөдэйбит бэлиэтин үрүҥ үйэни уонна оннук же эмиэ бу полимерный глинаны эмиэ үрүҥ үйэни оҥорбуппут. Онтон өҥнөрө диэн хара өҥү туттабыт. Бу ханнык этэ горчичный уонна былааны үксүн коричневый уонна маҕан. Бу үрүҥ үйэбитин эмиэ полимерный глинанан оҥоробут уонна краскалыыбыт. Эми барытын илиибитинэн оҥоробут. Уонна маннык стикердэри оҥоробут, араас. Эмиэ уонна маннык телефоҥҥа иилиллэр бу. Эмиэ бэдэйбит бэлиэтин, игэрибитин. Аныгылыы стилизованнай били өттүк симэҕин оҥоробун. Бу түөскэ кэтэрэ, онтон бу били маннык санныбар түһэрэ. Бу аан бастаан оҥорбутум бу сылдьар. Били наһаа аккуратнай оһох. Онтон иккиспэр Ман оҥорбутум. Онтон хаамый бүтэһик үлэм бу сылдьар. Нэһилиэк далбар хотуттара эйэҕэс эбээлэрэ эмиэ түмсэн, иистэммиттэрэ уонтан тахса сыл буолбут. Төрүт сахалыы дьахтар эр киһи кыһыҥҥы толору кэмпилиэк таҥаһыгар тиийэ тигэллэр. Араас улуус да өрөспүүбүлүкэ да таһымнаах быыстапкаларга өрүү кытталлар, биһирэнэллэр. Кулууп иһинэн тоҕус формирование баар. Онтон биирдэстэрэ бу көрөргө курдук дьэрэли түмсүү буолар. Уонна кулууппутугар араас туох баар. Ол тоҕус формированиеттан холобура үҥкүү, оҕолорго үҥкүү куруһуога баар, дьахталлар эр дьон ансаамбыллара баар, эдэр ыччат түмсүүтэ хаамай били тутаах түмсүүлэр бааллар уонна түөлбэлэр. Бу дьэрэли түмсүүгэ буоллаҕына араас хастаахтар бары бааллар, эдэрдэр бааллар. Эдэрдэр бу куруһуокка сылдьаннар холобура иистэнэргэ үөрэнэллэр, кыбытык тигиигэ баҕалаахтар уонна бу хаастаах аҕам саастаахтар эмиэ бааллар. Уонна хаамай били улахан туохпут хахалы таҥас тигээһинэ. Хахалы таҥас таҥас эр дьон таҥаһын тикпиппит, моойторугу тикпиппит. Онтубут бу дэриэбинэ түмсүүрэ буолбакка, дэриэбинэ чүөчэтэ бары били хаба түһэн, көмөлөһүсүһэн хайыбыт, тигэбит. Бу чаппараах тигээһинэ буоллун, кулууппутугар били сыана таҥаһа, туох чысхаан хаарчааны таҥаһын эмитик пиппит улахан таҥастары билигин буола бу юбилейбити бэлэмнэнэн кырыымпаһыттарга үҥкүүһүттэргэ били симэхтэрин оҥороллор оҥоро сылдьабыт Үөдэйдэр араас оҥоһугу барытын оҥороллор, саҥа, сонун технологиялары баһылыыллар. Холобура, Айылгы норуот айымньытын иһинэн үлэлиир библиотека үлэһитэ Наталья Крылова таҥаска кыраасканнан уонна быысабайдаан ойуу түһэрэр. Үөдэйгэ элбэтин араас тугунан оҥоттордубуппу маннык эмиэ баар бу үйэн диэн тоҕо үйэн диир буллаххытына. Былыр былыргыта ити үйэн диэн ааттанар диэммит кырынааспытын инниттэн хайаатыбыт ааттаатыбыт. Ону эһэргэ ол кырынаас брошка оҥотторбуппут ити куоракка эмиэ биир Намыын диэн кыыһы кытта үлэлэһэбит. Специально ити былырыын ити туох Ньурба туохтара күүс сыллаа юбилейыгар диэн хайаттарбыппыт. Ону кытта чорооннорбут уонна ол кыыһы кытта быйылгыттан эмиэ үлэлэстибит. Быйыл мохсоҕол оҥоттордубут. Спартакиадаҕа аналлаах диэммит. Вот. А так манна кэллэххэ буоллаҕына бу үөдэйбит тугун гиэрбэтинэн эмиэ араас муннук туохтары хакаастаабыппыт. Бу эмиэ хас 2000 сүрбэ 21 сыллаахха пандемия хаҕана бу хакаастаабыппыт. Калининград куоракка быйыл эмиэ мохсоҕолбутуттан туохпут диэммит бу бэйэбит уолбут оҥордо. Бэйэбит таһатыыр эбиппит диэммит оттон оҥоттордубут. Ол курдук дьон дьоҥҥо краска түһэрэбит. Бу буллаҕына маннык специально мы бэлэмнээн турабыт уже как бы бэлэх курдук сумка кинигэн уктубут бэлэх туттарабыт. Бу курдук заготовкалар бэлэмнээн тураллар. Ону эргэ туох таҥаска эмиэ түһэрэбин. Бу буллаана туох диэн бэйэбит эдэр ыччаттар үрүҥүйэн диэн бэлиэннэн хайааммыт бу маннык маҕан таҥаска араас били бэйэбит фасоммутунан бэйэбит ер хайдах бассарынан диэн тиктэммит. Ол курдук мин таҥаска түһэрэбин. Бу бэлэмниибин бастаан ханнык ойуу кимиэхэ да бассарын диэммин. Онтон ыйытабын хааскалаан түһэрэн бараммын бу эйээ бассар болооту мен маннык түһэрэбин диэн хайыыбын. Ата үксэ хара өҥүнэн туттабыт, а так араас өҥ эмиэ бардын хайыыбыт туттабыт. Ону эһэргэ инициативанан буллаан 2021 ыккаллаахха проект уруйаммын Ньурбаттан туох ылбытым. Швейная массыынка уонна кытта промышленный ону бу туох мохсоҕолбутун вышивкалаан түһэрбитим. Бараас губканы тутта сатыыбын, что били ханна да бэһиллибэтин гына. Түргэн түргэнник куурар. Баннытыгар кумааҕы тэлгибин били курдары хайаабатын түспэтин гына. Түргэн диэмин губканан туттабын. Кырааскам били түргэнник курбат туһугар. Ата мантайбытын туохха куоракка триумфками илдьэ бараһадьыппыт. Араас киһи били бэйэлэрин таҥастарын аҕалан түһэттэрбиттэр эмиэ. Үксэ мохсоҕолу атаак түһэттэрдилэр. Били спартакиада бэлэмнэнэбит диэннэр. Күүскэ баттыахха наада. Бу курдук буолар. То бу кыратык хоро иһитэр хайабатаан кистэн маннык добавляйдан беребин. Бу курдук Ньурба улууһун биир кырдьаҕас нэһилиэгэр Үөдэйгэ нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бары түмсэн, биир санаанан салайтаран, айымньылаахтык, кыайыылаахтык үлэлииллэр. Нэһилиэк киинэ дьон тоҕуоруһа мустар сирэ кулууптарын 75 сыллаах үбүлүөйүн өрө көтөҕүллэн туран бэлиэтээри бэлэмнэнэллэр, түбүгүрэллэр.